Luzon, Visayas, in Mindanao na imbang agsaba tayo namin kakapsat kinigayem. Adda kami man itata dito pagmulan iti Burley. So adak manen kada kayo tapno kasta ket makipatang makinabrasa manen kada kayo iti naimbag kinaragsak akasasaad iti panagmula iti Burley ditoy Isabela. So adda ito tadagiti kakabsat tayo dito nga nakaunan nga nakamula naudi kami nga umay makimula kakabsat kin gagayem. So Ilocos Norte. From Ilocos Norte, shout out kakabsat ay Japan. Nagadayudan ay dagiti i-shout out yon kakabsat kin gagayem. Nadanon manen iti panagmerienda mi kakabsat madama manen iti buguda tapno kasta mapan kami man agmerienda. Uri na udi kami agmerienda kami. So madaman iti gao tayo ket agmerienda tayon itatanga agsapa. May mayat kami iti agmerienda no nasapa kakabsat kin gayem. No agdama iti trabaho. Aywo nanas-nasan dayto organic nga kwa tayo. Mabalintay nga pagindan manen aldaw dayta. Gusto iti panag merienda mi dito kumkuman kakabsat na imas itag merienda no kat nga lipat iti panagtrabaho. Duma-duma iti merienda adamot iti coffee mi. Okay. Mayat sa kawilda nga mga pinagmerienda iti miswa. Natimot ni manang.